Esta es la fogata de Año Nuevo por los vagos. Te decía, no, es que tienes que Vean cómo sale humo misteriosamente de ese bote de leche. Ya está prendiendo. El vago se acaba de dar un putazo. No manches. Saludos a la cámara, vago. ya le había echado agua. Putazos del vago en 1 de enero. Güey, no puedo mover mi hombro, mi brazo, mi Es tu codo, codo. güey. Me duele, güey. Este es el alcohólico del farcho. Tu putazo, güey. Faltan, todavía faltan. Ahí está mi perra. Saludos a la cámara. Güey, no puedo cargar. Hola. esto. Mi mejor amigo y yo. Me duele. Es el amigui sin kilos. Quisiera poder decir lo mismo. Yo Qué quiero mala decir onda. algo, Canti. No, Me Soy duele sincero. cargar esto, güey. No mames. Debe tenemos duraznos. Sí, güey, me duele. Güey, me está fallando los dedos. Alguien ayúdenme. Bueno, no lo hagan. Olvídalo, nena. Ah, Vean, nuestra fogata ya prendió. y le siguen aventando más plástico. Luis es un Y sigue saliendo humo de la cosa esa. Y la perra ya viene con más alcohol. Un chingo de alcohol, güey. Espera. No más alcohol, güey. Un chingo de alcohol, güey. Mira, de ahí. Es más, te puedo apostar que le escupo, güey, y sale el flamazo, güey. Acá el farcho que tiró el pulque. Saludos a la cámara, farcho. 1 litro de pulque. no. Y le sigue aventando más tóxico. Ay, güey. zorra. Acomodémoslo. Si vamos a partir de la nueva naturaleza hay que hacerlo bien. No, porque me hice una vez así, me dio un golpe, Ey, Espera, Cámara, Dios. ¿quién quiere duraznos? me dio otro golpe, dice así. ¿Duraznos? No. No tengo un brazo y mi brazo todavía. Ya no hay vodka, Déjame A ver. en paz, zorra. Dice otra vez, dice Tequila. así. La capa y un diamante. 1, 2, ¿Te vas a 3, ganar? 4, ¿No dice 5, así? 6, Ahí 7, muere. 8, 9, Te vas a 10, ganar. 11, 12, Ya, 13, pendejo, 14, ¿hasta dónde 15, vas? Zorra. ¿Por qué 16? 1, 2, 3, ¿Por 4, qué 5, 16 puede 6, ser 7, 25? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6. Oye, camarógrafo. ¿Estás grabando la fogata, güey? Sí. No, manzana, Queda otro, ¿no? Unas últimas palabras antes de que termine esta grabación. No, antes de que nos caiga la montada, güey. Vete al diablo, Canti. ¿Alguna otra? Podría estar más pedo. Eres la perra de mi vida. Yo soy pedo, güey. No quiero estar, No, no. no quiero estar más pedo porque... Y aquí termina otro documental de la voz. Hasta la próxima.